Aalisarnermi qassutit atorneqartartut amuarneqanngitsoorsimasut sineriatta imartaani ajornartorsiutaapput. Kujataanimi qassutit amuarneqanngitsoorsimasut ukioq manna 45 nassaarineqarsimapput. Arnarluni qassutit qaqinngitsoortakkat takussaasorujussuanngornikuugami ukiuni kingullerni. Taamaalilluni immanaqqanut aamma mingutsitsineq annertoorujussuaq pilernikuulluni. Sisamanngornermi Qanorooq isiginnaarluarisi. Qassutit amuarneqanngitsoorsimasut sineriatta imartaani ajornartorsiutaapput. Kujataani qassutit amuarneqanngitsoorsimasut ukioq manna 45 nassaarineqarsimasut aalisarnermut akuersissutinut inspektør KNR-imut paasissutissiissutigaa. Kikkulli nunatsinni qassutit amuarneqanngitsoorsimasunut akisussaasuunersut qimerlooqqariartigu. Aalisartup akisussaaffigaa qassutini qassutaarsorsimaguni nammineq qaqinnissaat isumagissallugit. Aalisarsinnaanermut akuersissutinik nakkutilliisoqarfiup qassutit amuarneqanngitsut nalunaarsorneqareeraangamik kommunimut apuunneqartarput. Tassanngaanniillu qassutit amuarneqanngitsut piiarneqarnissaat kommunimiit isumagineqartussaalluni. Sinerissap imartaani qassutit amuarneqanngitsoorsimasut aalisartuniit naammattoorneqartarnerat nalinginnaasuusoq aalisartoq nassuiaavoq. Qassutillu qimaannarneqartarnerat nuna tamakkerlugu ajornartorsiutaasoq iliuuseqarfigineqartariaqartorlu KNAPK-p siulittaasua naliliivoq. Soorlu ukua ningittagakku eqqaassagaanni taakku assersuutigineqarsinnaapput, imaattut ilaanni sapaatip akunnerani puut arlalissuit immerneqarsinnaasarput annaasakut imaluunniit ilattoorutigalugit atoqqitassaanngitsut. Taamaattumik tassa kangerlupput imaattorpassuarnik ulikkaarpoq immanaqqa. Anton Egedep ukiuni kingullerni qassutit allallu piniutit angalatilluni takusartakkaminit maluginiarsimasai tassaapput nipisanniutit. Arnarluni qassutit qaqinngitsoortakkat takussaasorujussuanngornikuugami ukiuni kingullerni. Taamaalilluni immanaqqanut aamma mingutsitsineq annertoorujussuaq pilernikuulluni. Uagut ataatsimut isigalugu imaattoq nunarput imartaa periagalugu pisassaq. Qassutit amuarneqanngitsoortartut pillugit aalisartut piniartullu kattuffiata kisimiilluni akisussaaffiginianngilaa. Akisussaaffimmi uani kivitseqatigiittoqassappat susassaqartoq tamarmik peqatigiittariaqartoq. Naammanngilaq KNAPK kisimi peqqussutinik malinneqqissaartitsissalluni oqaluttuuttuassappat. Taanna inuiaqatigiinni tamanna ajornartorsiutigivarput. Qassutikka naaginnarput tassa aatsaat misilittagaq, aatsaat misilittagaq. Qassutit qimaannarneqarsimasut piiarneqarnissaat aalisartumit kissaatiginartinneqarpoq. Ajorpoq. Saliisoqarnissaa pisariaqarluinnarpoq. Qassutit amuarneqartannginnerat pillugu iliuuseqarniarnermi KNAPK-p pisortat peqataanerunissaat kissaatigaat. Itisuumik anersaartukuttooriartut, ingeqatigiilaariartut, nassuerutigisariaqartut, una ajornartorsiutaavoq iliuuseqarfigisariaqarparpullu. Tassanilu peqataasariaqarpoq. Peqataasut tassatuaap amigaataasut matuma peqataassallutik tassaapput pisortat, piumassuseqarnerusariaqarpoq. Meeqqeriveqarnermut saariarta. Nunatsinni meeqqerivinnut imaluunniit meeraaqqerivinnut isernissamut utaqqisut arlaqarput. Tassa 369-iullutik. Ataguli kommunikkaarlugit utaqqisut qanoq amerlatiginersut takulaariartigit. Kommune Kujallermi meeraaqqerivimmut imaluunniit meeqqerivimmut isernissamut utaqqisut katillutik 51-iupput. Kommuneqarfik Sermersuumi meeqqat isernissamut utaqqisut katillugit 71-iullutik. Taamatullu Qeqqata Kommuniani meeqqat isernissamut utaqqisut katillutik 37-iusut, Qaasuitsup Kommuniani 210-iupput. Ernereernerup kingorna sulinngiffeqarnerup naanerani Tanja Parnak Kielsen sulileqqikkusukkaluarpoq. Ernerali Qaqortumi meeraaqqerivimmut isernissaminut utaqqisuniimmat sulisinnaanngikkallarpoq. Akiligassallu amerlammata sulilerusukkaluarpoq. Nukappiarannguaq. Arfineq-marlunnik qaamatilik. Qaqortumi meeraaqqerivimmut isernissaminut utaqqisut ilagaat. Inorluni inuunikuuvoq. Ilaqutariit Kielsenikkut februarimi Aasianniit Qaqortumut nuupput. Iliuuseqarsinnaanngilaq una. Taama mikitigisoq. Taavalu allamik paarsisussarsiussagutta meeqqat aamma ulikkaaqqasut inuit allat. Soorlu inuusuttuaraasinnaavoq tatiginarpallaanngillat. Imatut maanga nooqqammerluni maanimut ilisimavallaarnagit. Killeqalaassooq. Tanniakkut pingasunik nukangasunik meeraqarput. Sisamat marluk qaammatillu arfineq-marlunnik ukiullit. Artornassooq uagut kisimi pilersut ilissapput soorunami. Meeqqat pingasut. Nerisassat naammassissappata sanaatigut akiligassat. Meeqqerivimmut. Atsisassallu. Meeqqallu tamarmik alliartorlutik. Ullumi kinuuniarneq paarsili taama annikitsigisoq ilungersunarartoq suli qaavatigut ilungersoqqilarnissarput naatsorsuutigivara. Meeqqerivinnut utaqqisut ikilisinniarlugit una illoq Qaqortumiittoq aaqqiissuteqarnissamut atorneqarsinnaasoq nalilersorneqartoq. Kommunalbestyrelsimi meeqqeriveqarnermut ataatsimiititaliami siulittaasoq nassuiaavoq. Massakkut nalilersuinitsinniippoq kommunip illuutaa, tassa siornatigut meeqqerivittut namminersortutut meeqqat illuanni taallugu ingerlanneqartartoq. Taanna massakkut periarfissarsiupparput kommunimut utertillugu, taamatullu illutaa atorluarlugu meeqqanut amerlanerusunut taamaalilluta inissaqartitsinissarput ujartorniarparput. Tamanna anaanaasumut isumallualersitsivoq. Isumalluarnarpoq meeqqat utaqqisut arlaqarnermik. Isumalluarpoq. Neriuppunga sukkasuumik suliarineqassasoq. Nukappiaraq qulingiluanik ukiulik Aasianni pingasunngormat ipilluni ajunaarpoq. Nukappiaraq Tatsimi Ujaralimmi nalunnguarsimavoq. Nalunnguareerneratalu kingorna alianartumik kinguneqartoq politiit tusagassiuutinut nalunaaruteqarput. Aasiaat napparsimaviani ualikkut sisamat missaanni toqusimasutut nalunaarutigineqarpoq. Ajunaarneq pillugu sukumiinerusumik misissuisoqassaaq. Ajutoortoqarneranilu qanorpiaq pisoqarsimanersoq paasiniarneqassalluni. Meeqqat nalukiassagaangata inersimasumik nakkutilliisussamik ilaqartarnissaat politiit ilanngullugu kajumissaarutigaat. Naajaani qimmit toqungasut ikuallanneqartarnissaat uumasut nakorsaanik innersuussutigineqarpoq. Naajaani qimmit qimmit nappaataanik toqquteqarsimasinnaanerat pasitsaanneqarpoq. Qimmit nappaataata virusia qimmip timaaniissinnaavoq qimmeq toqoreeraluarpalluunniit. Taamaattumillu qimmit peqqissut qimmeq toqungasoq tunillanneqarsimasoq attorunikku qimmit nappaataanik tunillanneqarsinnaapput. Virusip ajoqutaasinnaajunnaarnissaa ikuallaannikkut aatsaat qulakkeerneqarsinnaavoq. Naalakkersuisut nittartagaanni taama ilisimatitsipput. Massakkullu timersornermut saassaagut. Qaannamik unammersuariat 150-it missaanniittut Aasiannut tikeraarsimalerput. Ullumikkullu unammersuarnissamut ammaanersiorput. Qaannamik unammersuarnerat soorunalimi piareersarnermik aallartinneqartarput. Qaannat unammersuarnermi atorneqartussaammata piareersarneqarput. Nunatsinneersut kisimik unammianngillat. Nunanimi allaneersut 20-t missaanniittut aamma unammersuarnermi peqataassapput. Meeqqat sisamani 14 tungaanut ukiullit qaannamik unammersuarneq ammarlugu ullumi naatsimut parrupput. Qaannamillu unammersuarneq ingerlalluassasoq peqatigiiffik Qajaq Aasianni siulittaasup neriuutigaa. Unammersuarneq ajunngitsumik naammasserisullugu pilersaarutereerlugu sulivugut. Tassa internationalimik taaneqartartut inuit 20-upput allassimapput. Amerikami, Alaskami, Norgemi, svenskit qallunaartaqarput aamma Taiwanimi aamma sumioqqutaqarnerput Belgiamiortaqarnerput aamma taakku filmiliortoqarput malinnaallutik unamminermi qanoq qanorlu. Ajunngitsumik naammasserusullugu suliaraarput. Isumalluannaanngilarput aamma naammassissuarput. Qanorooq naanialissavarput, silali aqagu qaannamik unammersuarfissaqqinnersoq takulaariartigu. Qaannaamik seqinnilertassaaq marluk arfineq-marlullu akornanni kiassangatinneqarluni. Kitaani kujataanilu nuianerussaaq sumiiffik ilaanni siallilaarluni putsertarlunilu. Ullulli ingerlanerani seqinnilertarsinnaavoq. Tallimat 12-llu akornanni kiassangatinneqarpoq pujornerani pingasuni missaanik kiassangatinneqarluni. Tasiilami eqqaanilu nuiassaaq siallinngikkuni imaliliorluni, ullup ingerlanerani avannakangisimmik suffaringikkuni anorsarissaaq, natsimanertut sakkortutigisumik anorersuartarluni. Ataatsip arfinillillu akornanni kiassangatinneqarpoq. Ittoqqortoormiini seqinnilertassaaq putsertarsinnaallunilu. Marluk arfineq-marlullu akornanni kiassangatinneqarpoq. Tamakkuupput nutaarsiassaatigut, aqagu takoqqikkumaarpugut, unnussiorluarisi.